Tangghâl 4. Tangghâl 7 bulân 8, Sang Nabbhi. Dhâri grup Tali Sakti, akar jâ', akar jâ'. Mon sè mèsna mo tangghâl 19. Bulân 8, bilâ dâpa' ka bâktona, tarètan Sang Nabbhi, mathawi ètoranna lo sè molja. Mon sè mèsna mo tangghâl 19. Bulânna padâ bulân 8, dhâsi meddhângè jumlir ghilir. Sahriwa nèko pon ngèrèm. Sè èkoca' dhâri grup baru jadi. Pancasakti Sugeng Rawuh Rusmawi. Calon karja. Ka Sang Nabbhi sè akarja. Bâdâ Laskar Empat Putra, andi' grup Tali Sakti. Karyawan Empat Putra rawuh. Rusmawi Pancasakti. Ajhânjhi'è patèbâ, karè robâna Tali Sakti, paddhâng bhâi Pancasakti. Ye, ye. Sakalangkong Laskar Karyawan. Bungana Ka' Mat Awi, sabâlâ sè tadâ' padâ. Ye. Padâ. Mon sè Sang Nabbhi idâ kendhel, nangghâ'â Putri Sastria, sè mèsna mo Bunga Family. Aida Family. Kalèro ngoca', kalèro ngoca', maaf. Padâ family, padâ dhâri lao'. Sami-sami. Bunga Family tanto bâdâ è padhândhângan. Nèko Rusmawi, ma' empon ngèrèm. Èstona orèng akanca. Tapè polè wa' Rusmawi padâ ngèrèm. Tali Sakti persatuan, nyabâkan bilangan kalongghuwânna mèsna mo kalongghuwânna Sang Nabbhi. Bulu Sahriwa dhâri Puntena, Laskar Baru Jadi. Ojhâ. Napè polè wa' Ka' Misna mo? Heeh. Ghâruwa jhughân akarjâ. 19. Bulân 8. Daripada ma' tekka ajâ. Ma' lè' èghâni kèjhungipon. Bân bulâ kèjhungipon. Grup Tali Sakti, nèko pon kompak. Langkong, yâ, Mo.